Sesisin ngai ku beli yang ipi baro ngadai Eric Hongwer kan di profile jonga. Dan aku pancing tip jing mood lem napi kendian halor jong kan ni kebang aku on pen EP watau 407 following hang tu ngam dan jing song tu jemut ke ikan ni ke jemut jong kan ni kapau kan ni followers following and friend gitu ke dikini ki followers ki following jonga tang sau spat nyau ki followers pat ke ikan jemut jong kan ni ngam song tu sau nyau iwesan sa comment slam friend sau ndriun ndriu kendai ki di perlok comment slam okay tengah aku aban batai lama pianga kadai Eric Hongwer channel ke jonga baik itu kadai photos events dengan spin ida reels kini kadai shorts video jonga gitu ya iya tapi lawan page susu kambang ala don sawajar nyok spa ayure followers tes ngapa penyerap ban pendap lam kam kloy kan ni kan longkum ka jengerap jong pianga te angan sayo ban ai comment slam yapi ki positive comments kum ka jengerap markelia boleh sibut comments lani follow lem jangan kan stop now.